Governu hahú diskute kona-ba saúde dijitál atu mellora sistema saúde iha rai-laran. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha kuarta ne'e, Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira no koordenadór husi Gabinete Dezenvolvimentu Polítikas Estratéjikas André Monteiro halo aprezentasaun ida kona-ba saúde dijitál. Saúde dijitál hanesan aplikasaun teknolojia informasaun no komunikasaun nian iha área saúde, ne'ebé Organizasaun Mundiál Saúde define saúde dijitál hanesan téknika, prátika no atitude lubun ida ne'ebé kontribui ba efisiénsia sistema saúde nian. Iha peritu sira ke aprezenta medidas teknolójikas sira ne'ebé ke uza ba sistema servisu saúde nian ne'ebé ke karik bele introdús ita-nia sistema atendimentu saúde nian ba através ita-nia sistema saúde nian, hanesan sistema dijitál saúde nian. Ne'e software ida ne'ebé ke mai aprezenta para depois hetan apresiasaun husi Konsellu Ministru i depois lori kontinua haree oinsá saida maka solusaun ne'ebé saida mak di'ak ba setór saúde nian, liuliu ba sistema atendimentu saúde nian ba ita-nia povu iha nasaun nian. Ita hatene ona ita desde eziste ita-nia sistema saúde nian, ita introdús medidas balu ke avansadu. Nah, mas iha parte balu ita tenke kontinua buka software ka modelu ka sistema saida mak di'ak liu. Introdús sistema saúde dijitál Timor-Leste bele lori vantajen signifikativu oioin, inklui transformasaun ba prosesu manuál sira ne'ebé lori tempu naruk sai solusaun dijitál ne'ebé intelijente. Sistema ne'e permite implementasaun rejistu klíniku eletróniku sentralizadu, hodi garante asesu no sinkronizasaun dadus iha tempu reál, promove efisiénsia, modernizasaun no hadi'a kualidade servisu saúde ne'ebé fornese ba populasaun. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.